Бүтүгүнүн көнүтө оттор беги ага жана тыйыстымныйын кала хергелер бутоттон кихи барата бен ролтунан үгүл бага этер даганы кепшил дагана атаго. Ол гынан баран беги ялга бутон тулыер тулыерге бого тага онна бел 6.7 градустымнын тулыер хапчас часта гара боллак бутон беги техника бутон мокка хаппакка этеңгөр элиенчер. Оттон сага чуна иддира. Иди чагарылсан үрөлө биттере Балачча болла, ол курдук кейнер келинин кемге. Бу курдук арас бульниктартан, сайлин блоктартан агалан кекке арас материалдар оңолду. Бу тугунан бүгүн бийге кепсет якпыт, бүгүн бийге полимерный нанокомпозиттар технологияларын лабораториядагы университетке керен турабы. Бир доктор этилип бүтүн курдук бийге бүгүн полимерный нанокомпозиттар технологияларын чинчер лаборатория керен турабы. Бүгүн бийге каттан бу Полимер ден тугун, нанокомпозит ден тугун, он новый технология ден тугун, аттым бияха бу лаборатория инженера Василий Мухин. Хырдат яга, Василий, дырва ба? Эттон, хыспак поллах пана бу лаборатория аса арылдым бадан неттен университетка үйрет бияха ламмута. Бағалысты бу ел лаборатория дистурин тунын бияха күрәчтерге бастан білгеннер әрі. Қаған қайдақ тәрілді бітей тугу үйретері чинчи ери. Бұл лаборатория отбылла на 2015 жылдаққа бар болбыты. Тоқ грант бар. Это федеральный целевой программа исследований и разработки по приоритетным направлениям развития научно-технологического комплекса России. Он на ол грант хочет на оборудование и вина лылыбыта. Он на Он курдук бие тох по лаборатории тыч иктен чоң бик сылла хабаг болбут он элетин алауда. Полимер он нано композит, он на көндүрү композиттен багар хорок жандар хетей деп аттыра болу бил беттер болу бие баарын бир якара бу полимер ден бу тубат така тугуйча. А полимер ден простой дик аттаха анык угун молекула. Он на тох тара хатлана гаджерманык. Хас бир дим анык чага дейу кудык хатлана не он на рулухан молекула болу. Он на беге харах пытнан, когда пытне, например, тох курдук полон костер, например, пластик курдук полон костер, тор резина курдук полон костер, панык тохтах полар. Упругость, эластичность, инди курдук оби свойства лар бар болох тарин хэп. Например, полимер дедаха, например, белки, например, эти аминокислота лар, мебе бэлэ рэхо баганами огун тох полон лар. Полимер, бия полимер дедаха курдук бар амарал лар. Анык полимер ден тенек бар студик это ханык тох тех. Тан били полиген элбах ден. Полиген элбах. Элбах ден тул басына. Анык элбах манык бир молекула элбах та хатланар, он анык полимер бар болы. Атан тох резина, пластик, деу кудык самый бар студик тох та. Самый бар студик. Антон полиэтилен, например. Полиэтилен. Холовор. Полиэтиленовый пакет. Это имеет холовор полимерный материал. Анык кисер. Полимерный материал да кисер. Оно Тох полимерный на композит он рох потом бара был охпут на эби добавка лары куда будет раз например тох и на рох потом бара потом хепти тем нига улялир дию куда там тем нига там мат я ветер тох из нас стойкой дию куда свой столик бара морага эби тох тро куда будет на наполнитель лары например ингредиенты он ну куда тох пар был полимерный на композит вот он нано он на композит он на нано композит эти тугуйте Антон, на она где-то хотя наполнительлерин тохтара, размер дара на она болон хэп, а чё она на она композит где хэп полар, на она композит тар была она свой столара, манык бдан атын полар простой манык грубо дисперсный, где вы кудук наполнителя кутона нор, на она наполнитель кут тахана бдан кюшке влияет дыр, ол свой столар, он на нук материал будет бдан кюштяк, бдан износостойкой, бдан морозостойкой болон тахар, чем просто манык нано-болбатах наполнители кутаха. Бияха полимерный нано-композит тенте особой тохтах, эти нано-размердах наполнителер тут вот Ольгин полимерный нано-композит теха. А так, конечно, резина на инкардаха, хин ме был гриттан тут таллар, олох был гриттан. Он резина наполнителя, например, эти тох, технический углерод тем был, просто манек сажа. Это чох тиу кудыпуладе, манек технический углерод. Ола ме бейте бейте нано-наполнитель был. Ола, ну, кутандар, например, резинаны тоқ оңыралды. Резина стойкай, эти тоқ, бұдан кытана қиын болар. Оны свойстволар, оны күрден тақар, оны аннаманы тұт тоқ ағап болар.
Холовур коучук бейтнен была на олус кебрех материал была. Холовур кие баттатан то сторан жанан хайир. Тым ниган нука. Он там была на онна холовур эти сирене эвелнер была. Это чоло кене чере хине диен бри бриген лахенчерту. Аннук. Хеб доктор то михеги же бриген бу лаборатория улехтере тух материаллары оңурулдарын көрүйөк. Каунна ол материаллары кайдак тургуталдарын тух оборудование оңурулдарын билсек. Когда кодок бие лабораторию тер раз, где масштабно, хоть тебе хер докторы и народу, ты мига там мод, например, кури некоторые, была она то, будадиан нейтрильный, он на изопреновой, он на будадиановой каучук смесь, это на букурта ноголур материал, минус бие температура на туе, он на то промышленный, то аналог тренера те, то она тем не менее лидирует на игре, что там кое-как ехала. Вот он говорит, что минкордах пуна костерджию на тен пульник тартан тухтане, а ты на гохом дупола. А да, когда хан на кордук пола, то он тон Ольга на маринчо говорит, что ты китайки нереттен, тайбанки нереттен, джапонки нереттен тухтан на болари. А тон бастатан туран где джапон китайки нера ари то сенлары хинера хам болар, то силикон ин болар, а раз то манык туга ин ави караволан, например, то тяха механическая прочность, али, а то бигене улана, то сымназ был тутан докорда хол, то где сымназ уже были манык комнатная температура, минус бигене температура, то есть она имеет тугун манык эластичные свойства, то манык халлар, где хаха. Онна тох онгуллар материаллары тох российская деха в России россия онгуллар эластомер дэттен онгуллар онна тон тох себестоимый сотта тахари чепчики волан тахак сына та онна тох механическая прочность те тох тарари юдюк полы те анык китайский аналог тогда силикон тан илинде укурдук онна все тугу тутара ари юдюк ары он тормозной жидкости им глинана, а я вот аджамат тулияр деха. Олан нуынан бастадан туран он дыгучу. Ахтану, холовур, тургутуларын, бақа хангытта мандыгы оңырауаты, оны тургутуларын хан қайда хас бұттыра еді? А, бұл мандыгы оңырауқ бұтын бар бұп бұтыра, да, конечно, только хатурда ата хала бұт, бақа яқсыл болды. Маны оңырау болғаны тоқ пресс-форма нәді де бастадан тұрам. Әбілден тұрам. Қаната үрдік, оны бүкен неке пресс-форма ақастан оттырам бұл маңдықтары оңырау болу. Оны тоққа масыныларға олар доқ бұтын бағырып, әте арас тоқ та постоянны тәжі-әжір масыныларға, например, таксисті әрінде өкірдік. Жандар маңдық дәлігі масыныларға тұрған көрі Табулынаны бұйыл әме қайықпыт. Тоқтехай в условиях приближенных к реальным дейу күрдігіс тоқа қайықпыт бары. Бұныне ол эксперименін қанына қайдақ оңыран әджі бүкеті? Бұныне арас тоқтыры күтті сатынгеші дейтігіт, компаниялар күтті, например, Алмаза, Набара, по заказу әме өлі дейтігіт, арас материаллар әме оңыран тағары дейтігіт. Негеден, например, то хамар бупут, бо сайлент блок и нор бупут, бо ленкрузер сайлент блока по заказу, бо материалы резинаты. Все бана каналы кто влияем, то омар бупут, бо раз тоже манык уплотнительдеры, все то алмазы на барала имеет то омар бупут, где бульдозер то хтарин деха, ну тут уплотнительный то хтарин детальдеры. Он все уазик, а мне он работает, якутск мне трансы, когда мне с этого ничего не дан, а мне кэгэн сюрер скорой машины лагер, а нам уплотнитель он работает тормозной, тохкин система кэн, а там ну куда он сахар принц нефтегаз и на раз компания лагер, когда мне улелибит, она по заказам улелибит. Он тут, он работает запчасти, говорит, блин, сюрер делает, да, ведь хасл гарантия лах, им было, да, до хайдах полари. Бастан туран, он работает материал, бутен хаян карут, испытывает дан карут, он бастан тух карут, да, что идет улелибит, он на ограниченной маны партии куда он рантагару. А там голову, сейчас на джоннере интенкерен пыльник лихтарен септа, голову блин, хигини телевизорнан бар таксистер кралдаралдары болу. Тети мирне генюр бахун таргылы хэдя таксистер, лэлгэ холовар эти миллионник хайстер холовар чапуэрниктер хатур-хатур бихи барарын билэхбит холовар.
Олонук жонна керендер хакашты яхтарын сөп тух. Мутан жиге оңарокка только булати тух, а мастатан контуран тух пуцух полар обычно те пресс-форма бу, например, пульник. Мутан тух пармасына бар тех активес пят булади, онна тух бастан маны хагалырга тух надо. Мутан хатчы надо булай тух, а сакастырга пресс-форма. Онна мутан кыра ограниченной партиялар оңарачы вот. Атан олок массовая продукция пока вот тахалиптер яхаю. А олата хлорите каз биди пыльнеги тухерер пресс тугун туспа-туспа. Анык туспа-туспа урухана да. Оли хин тух тах урскот тах куду производство тахар. Уна хаха сирияр тух пут электроэнергию, тух пут энтагин эрхан. Оли хин саха хирияр кырам анык тухтары экспериментальные партиялары в основном урод. Онна те компаниялар кетті, лэгэр лухан компаниялар кетті. Таси тух ами разработка, манык хайырларын гына, манык поддержка лырын гына аларын гына. Түміктен керете әттаққына бұ төк әскілді қала дейін гына? Тан тоқ теқа әуі полимерден композиторы чечен атан қала өп бітіратты, онына арас анык манык материалары оңырын олық бара тұруқ қағып, олық арас манык свойсталақ материалларын оңылдан елдер, сылттан сыл, олару әне чинчиен, ұнтан чинчиевет, үйретевет, алу синтерегіне, онына маннык сахарияр, онына маннык түмны регионларға аналлах тұқтары оңырыр. Ұнтан тұқты қағаби, олыс перспективалақ, онына солталақ, олық надылақ, солталақ. Оттан полимерный нанокомпозит көрілі әр ұшуының потенциал бұтқайындыға, ен оғылары чаттар бағалар да жарқының бағалақты өл бәқтірі? Бияқа химическое отделениеға тоқтар бағалар, направлениялар, химическая технология, она химическая технология магистратурала, она тоқтар, она химия, фундаментальная прикладная химия дем бар, ол студентнара сылттан сыл хаяны әлі. Это интригиллер, дипломные проекторы сылая оңыраллар, проект, работа, он на научно-исследовательская работа в Рудуке Мемораллар, он на Сылгатихин Эльбахова диплом Гурьер, он тема полимерный нанокомпозит, он на эластомер, он на пластиковый тух изделия лар, это материал лар, где арас тух тах полалар, он на направление лар. Тымный гарет тух, тымный нырет тух лар болбатах, он на, например, тух Индию Курдык. Маслобензостойка Индию Курдык, механический тух тар Индиан, арас ой славар, нораллар, он на интригиллер, олар. Чеп, күні доктор, жақсы дағаны беге ұшуынайдар бұд, бұ ғақайын гер үрелер олар бәйбәді чаттар бұд, жөмі тәрге бұд, маңны күрдің кескелі әделандар қаналары беге тұн үйрі онына бүгін соға астыны көрді бұд. Тоя, Нокиян, Мишлен, Пирелли, Бриджстоун, Корден, Туғыртылақтыры, үтеға сөліттіақтыры, туғы сөйдіақтыры. Бұл тұғынан бүгін бияқа сақашына мағызын үрігеттірі кепсияқтыры. Әтелебеді құрдық бүгінгі беребетер бияқа эксперт бұғытынан күттіға сақашына мағызын менеджера Варя Хулопкова. Варя, привет! Здравствуйте! Все, бейкен небетегер көрергіт құрдық үс әрігіне тұрар, үс шиіне тұрар. Нокиян, Пирелли, онна Мишлен, X-Size тұралылар. Бүгін бейге бұй үс шина тұғынан көрсет яқпыт сөрінден білден тұрар. Бұ сақа шина мағын кәлбек кеге мантан рас шинаны барытын болан барын сөп. Әтерге дылы Россия қаматыттан сағылан ол Италия, Япония шиналар келді. Ол ғынан барын бейге үс сақа жоны сөбілен минер кетер шиналарын тұғынан көрсет әбет. Тәрі варя. Білеген тәбі Нокия мұтыр кейді яққа. Бұ күхінгі шиповкалақ шина. Дәу тұғынан бейқа бағалысты ғырды тәрекені тұғық, ұратылағы, қайда қажыстылағы, онына тұғын ехен кенені жонларса бүліндірі? Нокиян сами бұл білдер компания волонтерлер, сақы әрігер, күгіннары томмад, онына бұл қақы 10-ая саңа модель болантықтар. 285-60-18, это размеры ТЛК 200-570-ые лексы. Ланетер бұл ұлақытына бұл шипылары 2 атынатын растақ болар, бірі треугольник, бірі ромбик болар. Олег насчет этого еще дик цепление тащой болар. Ота кене ақсана түгі болар ек олабыр? Да, 200. 200 чекінде? 200. Онтан олабыр бұл ұлана Пирелліге түгі болар ек? Пирелли именно вот Скорпиона шығай, он намел нужы шыпты, ақсаны әмен нұқшы құтып болар. Оқшынан шиынаға түгіл бәк шиповкалақ болағына
шиптах полагана, кинеш уже ден булон сюби. Тогнен альбахона, тогнен, а ну кудук, кате там бирелер, альбахон рарлар, олен бутан альбах сифулага бутан ондук полан такар. Күнде аттар манда бухат юхан бахардакка, но кен ден бу полагана Финляндия гонгуллар эрихине булар. Бүкіне болғана ұратыта дейін, әме бейік ұрдық тұмны ылғалақ климатқа хергел ұрып болғандар, бұй менің кейінлер тұмны ылғалақ, онына тұйыс условиялақ регионларға дойдыларғанан оған тағаралы. Маңында мен бері чөпчілі оқым бағарабым, бұ үмістен сезонқа дейін дұ, әбетір, тұманды жонарастан әтелер, жонарастан бұл күлінер. Тед народное заблуждение, МС это означает лужа и слякоть, а не всесезонная шина. Вовсе кюхин сас. Кюхин сас. Кюхин кетильях. Бу шина, бу и киттен тугат атыннағай. Сюрун ортлат тугуй. Мухолавур перелли Италия болнағади. Бу болнағана Мишлен ханныгай, аме Франция дейхеп. Манагатта тэгнайтаха бу хачиствотари тух тех кухепта финская холавур. Вот Хака 10 и Мишленник CS Nord 4, они совершенно идентичны по характеристикам. Потому что в Мишлене, например, да, на одной колесе более 300 шипов. Mm-hmm. И плюс они шумные. Ну, у Nokia она такая же есть. Без шум, ну, шумоизоляция. Nokia на ремордукту, Мишлен на ремордукту. Эн, ханныгу шо белегете? Мишлен. Мишлен того? Потому что она поднадежнее. Ну, и кента не хэп характеристика лара, но Мишлен более цепчики, она так. Он на Белигин уже барыть, он на Мишлен на бару баланкары, марандар, кэппитки и барда Мишлен и кистянула. И кистянула. Всем до вот тарин, янтар мы беги Белигин, но кентан тохтам, мы танны была на бутурар Мишлен и кюхёкка. Тоха кинер майгин нахаллары, бағар тухара уратлақтары болары. Беги француз тахаркенли бит этилдивинен курдык Мишлен. Где бу Мишлен нокены гитта бир ген болды. Хэп сүрінден бир хаста олганан бар хэмми кені туара уратылақ болықта, онды бияқа білген варе, білгенлер яғады варе. Бу күлі өйті хунан бір ене туынан бияқа маңызда хырды тәрі. Мишлен XS Nord 4 по французским технологиям выпускаются, да? И на них более 300 шипов на одной колесе, плюс они бесшумные. Ну, получается, больше шипов, чем у Nokia. Бүкіне қасқырадысқылы тұмныны тұл еқтағы, онына түгі өркем ұстатылар кеге эксплуатациялын сөйбе, идеяден сөйбе. Кеге арас-арас қайынны ролен срок эксплуатация тіркеғым соқ, а так завод дает 5 лет. Онтан қасқырадысқа дері тұмныны... Минус 50. Минус бүйіңгілді. Олата мен минус бүйіңгілді, олақ құттамаққа бұн, қандама ғарар. Илджал диакпонсо. Оттон сас манны көлүгөнү осуна каган устуук таакпын эми. Кар бардагана до кар барган эмне эдде хулларду? Кар улуна аны уже. Гололёдин сок була аны сайын көлүгө көрүктүн сөп. Олор билген токтак иштер болбатак билген Россия улуу себеп санкция болор. Хорок бири машинага сыгынак товар, машина бейтет аны килбет болан турат ди. Аны барабар кеден билебет, оттон ханны кеха шинлер билен. Кибет полан туралдары. Тоя. Тоя онда? Пока все. Пока тоя да. Вот это угодно мара манны көрдек бұл тоя, бұл берген нағына туралдар, бұл қолы бұр бұрда қон тоялар, бұл мұқа хаңы келелейді? Хүбе бір Аллахтар, хүбе Аллахтар бағалар. Антон бұларын кәлбет тоялар білен пока бағалар, бүреліктер олеген атылды тұрауыд. Оның қолы бір, маңында кәрия әйтен көрдік қо, тойы бары арызмедірі барыта бағалар, оның бұлынағына кейі күбісті баққа кәрен көрген істен сөп, аны тәргелді оқыған санкция сөлілін, кістен чөлігір түйен, кейді еқтірі білі бәт, оның түгеді тұғанан қалын ден, сөбәл еққа өп. Тәрі бәрі бұ, перелі ден бияқа ғаңа келер шиына, бағалысты бұтығынан бияқа кірді кірдіқа түсірі. Сан санкциятан халтан элбах шиналары таспа поллар японской дары, корейской дары, олин альтернатива булан перели на каста опыт лавра. Перели с российского рынка она не уйдет 100%, и Nokia он тоже. Тух сирун уратлах, тух еще качество лах, тух это растяг не эти я консюми. Именно шипованные, да, перели. Самое из них лучшее будет Скорпион. Ice 021. Все полатакини. Кыхынгы. Кыхынгы? Кыхынгы ден. К
Кене буллағына шипыта бигордық бітіне атыттарттан темире аритчулыған күрдік. Онына Ақсана ғаяқ. Ағаяқ Ақсана шиптақ көліге туатыннақ болары, әлбәк шиповкалақ. Әлбәк шиповкалақ. Бұл балардан қолабыртыннан күрдік үне кене дастағы ғоғыз болар. Атак тұтығары мен нұқша болар. Ебатын, жон, тыстағы ордығыларды бетер тыяғы оғаларды. Я бы тогда много хамматы букаты. А то джан-джан аран атан раз волларся, волен характер, что пыты гирденер липучка на элагатыллар. А так характер была она уже есть такие новые, да, технологии волен шумоизоляция лакшиналар эмелалар. Холовра липучка тан он ну каспичонар баллар. Маша как ангатен где ехал вы? Когда на улице плюс 7 градусов уже можно одевать зимние шины. Тоон ну кетти градустан дилдери. А то хана ну ке адаптациялын кайрдлы. То сутайн колобра он турту родлы он ке береме лагар буллади. Хурнен касыл баген сюби ман ну шине. Я колобра эксперт. Тебе би боростой джон оде бил да хиджерни мин. Тебе бил хиджерни мин диди кас фагарасыл кетем барат урак потен. Сепатан шине ну мора чудар дана булдум би гати лир джон эксперттер. Қасы фынжырғы өбелі дейді? Онтан жүгіне бияғат қайдақ аяндырғыттан тұруға құлақ құлады ол. Ата президентелер спокойны 5 сыл берілдер. Ол ата, мен 5 жылыны кетен барымын 5 сыл тоқтаған атанаты оғын жақпын сөйіп болдыға дейді. Ата бұл время олардар болақына сайын күгін қолабыра жанар күгін қайдақ аналар липучка дейділер күгін сайынары мәйтелдер, оны күгіндер шиналы ресурсызын түргеннек қоқын ролдар. Олеген қолабыра оны күмат бағаттан, қолабыра күгін именно күгінгі сайын-сайынғы болдағаны әрхінчер. Күгінің қатылы ақтын ұраты көннерін ұроққа белдерінің липучканыр дұратчылар әме бағылдар. Липучканы бастатан тұран қыраты ұстаған енсен білі әңкетендір. Онын бүгінгі бері бітігер липучканы тұмлар бұт қайдақ табылды бат құрды. Континентал викин контакт 7. Бұнен ұғысылды бұт алтыс көрінеттен семеркі бейі күгін мұтығар бұдан барсар. Өскетін ұрыққыт түгер континентал ойута жанғаты көні бір тен болары бет қолдағына, саңа көлігі рухуя, чопчы бір қайысқаны тұтығар, ортатығар ұрынбекті бұғылақ протекторда, онын ол бұғынан ұлқар сүйредігер бәрттабығастақ, солық түгер бұдан теректеқ болар қалттар иббат тейінді. Аны туран әрейінден састабығыр чокур диоксидта қырап сәдетіне пет боланнар, әрейінеті бұдан сымнабыт, 6 модель күрдік тортачы тоңмат болбыт. Онын бұш еліні адак, зарулем, дром күрдік сұрнанлар сайтыр бір бастығы местіға тұр орамдар. Арай кенетаға сөрі дейін сымнағас боланы алжаным ты арай кәбірек дейек қашып. Мишлен Алпин 6. Мишлен Алпин 6 көлінетін рухуя метр дүттен саңырдылды бұд. Өскөтін рухку Алпин ұлқар сүйрер қолдыронныры қырағас, ойыты жанғаты бәрт бұрыстой болдағына, 6 кені бары білер бөлірі үстірақтыр бұд көліхетер майгында бұд күрттіп. Қолдыронныры кәне әбеттер протекторы дәбет қатыя юлан бұд. Аны тұран оңғырын тағарачылар бұ көліхе сырыны сылджан протекторы суралан бардағына, ұғы сүйрер қолдыронныры өссе кәне әнлер масынаны тоқтатыр, тұрмастыр күған сөтер бәт кейді. Нокиян Хаккапелита Р3. Білден тұрар, кеге-кеге масынынар астан ұтыр. Олды болар, бұш ені ғырхан ұйықтақ масынынларға арайын намчы болуын сөп. Көліхе рейхелетін ехе онына ортоты қытанақ болдағына тосөтті сымнығас, қаз дұқос. Протектора Arctic Sense Grip-тін анал патенік рейхелетін. Таса рейхелетін састабығар Криокристал 3-ден анал частица тұттылды бұт болан қарғы мұшқады жүгей. Көліғі протекторы сұрылдан істеғін айы ол қатылақ частицалары тақыстан ұлатан егелілер, оның кені әлейім кеті суық дейік қашып, бір тәғі сөреті дейін қаққапылиеті тасөтті сымнағас болан әтігі әскәміне асфальгі барсы бат бұдан түргенні келеге. Бриджстоун Близзак Айс өәі ақтылы бұттартан сыныта речепчекі болар, кені Японияға, оны Росияға Ульяновскайген оғынлар. Близзак Айс протекторы рухкулартан сотчылары батаға, олар әрекені протекторы күргібалы оны сақматты дейек қашып, әрекенеті тоңмат әрекені білді қытағына. Ол бейгі ұрды құлақан түннігі сен бір тоңуын сөп әрекені бұдан өріп барын протекторы суралымын сөп. Итаға сөрті дейін протекторы қыры болан қарғы бұқсуяр әрекенті қытағына болан асфальға қыры ұлдыру болдыру ордық білі. Йокогама Ice Guard IG-60. Бұл мен жон бігіребірін ұлын ұлбітшіне. IG-60 рухы моделлардан ұйыты жанғаты бұдан ұстығыр бұд, тұпсы бұд, протектор әккерділеріна ақолыр оныры кең, ол сотығыр кене қарғы тұтығыра жүлдай. Онын бұл шиыны жүгай үріттері дені маңдыға артық қосы. Құранақта инчағайында қарғы қоғағына суық тұйығы лаппа қырам, инчағай аспалғы тұрмастығыры бәркестер, оттон итағаға дейін сымнағас болан өр барбат, әрейінені протекторы кәлтейді сен түргенлік әргерен алжанын сөйін.